Inyiak Koto Tuo. Inyiak Koto Tuo. Ya. Ruponyo Koto Tuo ko urang parokok. Ah, buek rokok. Ya. Sudah buek rokok, dilatakkan rokok ka muncuang, diresek nu dak ado. Dak ado korek api. Iya, iya. Itu maresek-resek saku, foto tuangku, bah. Dak takana mambawa nu wai. Dak takana mambawa korek api. Amat rokok tu, tuangku tu. Diagiah lah dek wai Koto Tuo no, rokok tu ka wai 50. Tampaknyo api dia no di Simawang. Iya. Nyo adokan ka kian, rokok awak tibo api sakali. Oh, iya, iya, iya. Ya kan karamaik. Iya, iya. Ya. Keramatullah. Tuangku ko, apo tu, Sutan ko juara bisuak ya. Iya. Sabab kalau wai 50 ko nyo, amuah di bawah katiak Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Tapi kalau nawak mah bisa. Kalau Sutan katiak. Ah, tu rumah. Lai tahu dak, lai tahu ang boto? Kecek Nabi Musa, lai. Cari di ang boto tu duo ya. Ya. Karena tu cari sajo boto duo buah. Kecek Allah Taala kepada Ka Nabi Musa. Ka Nabi Musa. Dicarilah dek Nabi Musa boto. Apacikan kaduo-duonyo ya. Tapi syaratnyo jan mangantuak. Oh, jan ngantuak. Ya. Ya, ko syaratnyo, ruponyo dek sangaik lamo Nabi Musa no mamacik no, tibo mangantuak. Ya. Iya, iya. Nyo mangantuak ndak tahu. Balago no juga. Boto pacah. Oh, boto ko ya. Iya. Ah, kok aden mangantuak tu tantu hancua bumi jo langik. Iya, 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 iya. Ah, tu mako aden ndak ado lalok. Oh, gitu. Gilo pai. Iya, iya. Ah, tu Nabi Musa takantuak je nya. Pacah boto. Iya, iya. Ya. Iya, iya, iya. Di ayat kursi kan, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun wala naum." Ah, wala naum. Di Allah Taala ko indak ado takantuak. Nah, kalau takantuak tu, dites bana kan Nabi Musa. Iya, iya. Dek lah panek Nabi Musa macik boto wa, Iya. ah, bangkik takantuak. Takantuak. Ah, bara duo oto tu, pacah sakali. Ah, kok takantuak dek tantu model ang tu lah, bah langik jo bumi. Api dah kali ni. Yang pertama lah. Ah, iya dah. Ah, iya dah. Iya. Jadi Allah Taala tu ndak ado lalok-laloknyo dah. Nah, lain pado tu ndak talok dek awak tu. Ya. Tu ndak talok dek awak tu kalau baibadaik tu. Nan ka tibo di billah tu payah awak masa. Ya. Marasuan tu payah. Lah. Habis tu baibadaik, ya. Jadi, ajuo macam ibadaik nan awak karajoan, ya. Itu mangko urang-urang sisuak, baliau labiah katuju baibadaik. Urang-urang sisuak, urang-urang karamaik sisuak, baliau labiah katuju baibadaik. Awak, malaiikatnyo. Ya, kok dapek awak masuak surugo, tapi jan baibadaik. Iya. Iya. Ya, itu. Jadi, kok dapek. Judul kaji aku, wai, awal tadi, judulnyo, wai. Eh? Judulnyo tadi, sia? Judulnyo? Oh, judulnyo tadi nan pangka bana kaji kami tadi tentang urang nan bapacik ka ibadaik. Oh, tentang urang bapacik ka ibadaik, ya. Iya. Bapacik ka amal. Urang pacik ka amal tu duo. Nan partamo, bapaciknyo ka amal, nyo jadikan amal tu jadi kendaraan untuk sampai, untuk masuak surugo. Iya, iya, iya. Oh, lapeh daripado narako. Iya, iya. Nan kaduo, nyo jadikan amal tu manjadi jambatan untuk sampai ka Allah Taala. Iya, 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 iya. Ya, tu nan partamo. Iya. Nan kaji kami nan awal-awal. Ah, kemudian pindah lai. Pindah yang amal nan zahir samo jo patuang nan indak barangok. Amal nan zahir samo jo patuang indak barangok, ya. Ya, patuang indak barangok. Kan ado manfaatnyo dah. Iya, iya, iya. Ya. Patuang tu kan indak manfaat dah. Iya, iya. Baa andaknyo supayo amal awak ko bak bermanfaat. Amalan yang bermanfaat. Iya. Jadi, amalan yang bermanfaat tu, urang beramal kita cari. Urang beramal tu ado tigo macamnyo. Iya. Ado si ubat namonyo. Urang baibadaik, baibadaik karajonyo tu. Iya, iya. Ado si murid namonyo. Ado si muhib namonyo, si Habib namonyo. namonyo. Iya, iya. Ah, tu kasiah kakasiah ka Allah Taala tu. Iya, iya. Ado pulo si mukarib, mamukarib, mukarrabin. Karajonyo dakek ka dakek ka Allah Taala. Iya, iya, iya. Itu nan kaji, ya. Iya, iya. Jadi, dalam kaji nan terakhir ko, kok dapek awak, ha? Urang mukarrabin daknyo. Urang nan dakek ka Allah Taala. Iya, iya. Nah, itu payah tu. Iya, iya. Ya, sedangkan si pokok si abid saja malapehkan ria tu, ya. Kadang-kadang taraso juo dek awak tu. Asal balabeh badaik, dakek urang banyak. Iya. Ya, awak rajin. Iya, ya, rajin. Namo awak mambuek sumbayang. Urang taraso dek inyo, inyo mambuek sumbayang sunaik, itu lah urang ria tu. Ya. Tibonyo musajik, caliak kawan tu. Ah, tu urang sumbayang, sumbayang apo tu, sumbayang tahiyatul masjid. Hanyo sato lah. Ya. Ah, tu ria tu. Dia mancaliak ka urang. Iya, iya, iya. Ya. Ah, kok dapek, supayo ibadah awak tu bak dapek pahalo, supayo ibadah awak tu bak masuak sarugo, jan ado ria. Baiak ria tu ria jali, baiak ria tu ria khafi. Nah, ria khafi banyak Sutan kan? Iya. Nah, ria khafi, inyo sumbayang sorang di rumahnyo. Iya, iya. Tapi inyo bandiang ka urang, "Baa kok sarajin ko bana si anu ndak ado?" Ado tu, Sutan. Iya, iya. Ado tu. Iya, iya. Inyo mangecek batinnyo tu. Iya. Ado nah. Sumbayang sunaik ndak ado putuih-putuih. Sini ndak ado lah. Ah, tu ria khafi namonyo tu. Oh, ria khafi namonyo. Tu ria tersembunyi. Iya, kan ndak ado urang tahu tu lah. Iya, iya. Inyo sorang nan tahu nyo. Iya, iya. Iya, iya. Kalau nak ria jali, yo paraguan ka. Oh, iya. Ah, kalau ria jali, tibonyo di musajik. Ah, namonyo tu tercengang. Hah? Tercengang di amalnyo. Tercengang di amalnyo. Iya, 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 iya. Ah, tu ria khafi tu. Tu ria khafi tu, ujub, ya, Bang. Tercengang di amalnyo tu. Iya. Iya. Jadi berbagai macam ria ko. Iya. Duonyo. Ria jali ciek, ria khafi ciek. Oh. Nah, ria jali tu, kalau ndak diadoan urang banyak, nyo ndak banyak ibadaiknyo doh. Iya, iya. Tapi kalau lai diadoan urang banyak, wo, sangaik rajin baibadaik. Sangaik rajin, ya. Sumbayang sunaiknyo tu balampih-lampih tu. Sudah ko, ko lai, sudah ko, ko lai. Nah, tu ria jali. Kalau nan ria khafi, nyo sorang nyo, tapi nyo banding-bandingkan nan lain. Iya, iya, iya. Nah, tu ria jali, ria khafi. Ah, awak ingin ibadah tu bak dapek pahalo. Iya, iya. Paliarolah, jan sampai ado ria. Iya, iya. Kalau ndak ado ria ko, insya Allah. Nyo tigo mo, ndak ado ria khafi, ndak ado ria jali, indak pulo kandak napasu. Iya, iya. Napasu ko ado lo kandaknyo, Ustaz. Ah, kandak tu, eh? Iya, kandaknyo. Kan dia ka masuak surga ndak? Beda. Iya, iya. Lai suruahnyo, tapi napasu nyuruah. Oh, napasu nyuruah, ya? Napasu nyuruah, napasu manyuruah. Ya, ndak panggilan, apa, ndak panggilan agamonyo lah, napasu nyuruah. Iya, iya. Nah, mako baliau babadai, ya. Jadi, jan ado ria jali, jan ado ria khafi, jan kahandak napasu. Iya. Kalau ado kahandak, ndak ado ciek itu. Kalau ndak ado nan tigo ko, insya Allah, pahalo diagiah dek Allah Taala. Sarugo diagiah dek Allah Taala. Subhanallah. Nah, ya. Iya, iya. Ah, cuma, kalau jo Allah Taala, baliau ndak bisa dakek lah. Oh, ndak bisa dakek, iya, ya? Inyo ndak babadai. Inyo babadai. Keceknyo inyo ndak babadai, ya? Keceknyo inyo ndak babadai. Nan sabananyo bukan inyo ndak babadai. Ndak, bukan inyo ndak babadai. Kalau ndak kehendak Allah Taala, ndak babadai, ya. Oh, kalau bukan kehendak Allah, ndak beribadat, ya? Iya. Ah, di situ, tapi inyo lai dapek juo pahalo. Oh, dapek juo pahalo. Lai masuak juo, masuak sarugo. Cuma ndak batamu jo Allah Taala. Oh, iya, iya, iya. Awak kan, nan kandak awak kan batamu jo Allah Taala, dak, ya? Iyo, batamu jo Allah Taala. Batua tu, weh. Jadi, kito baco, ya, amal samo jo patuang nan badiri. Angoknyo ado rahasia ikhlas. Nan ikhlas tu rahasio. Awak sorang tahu. Iya, iya. Urang lain tahu ikhlas dak ikhlas. Nah, itu mangko namonyo rahasia ikhlas. Ya. Rahasia ikhlas pado amal. Ikhlas tiok-tiok budak itu pado amalnyo, Itu di ateh sakiro-kiro martabatnyo, kedudukannyo. Ya, keduduk awak ko masiang-masiang, ya. Ado awak ko nan banamo si abid, ado awak ko nan banamo si murid, ado nan banamo si karib. Ya. Iya, iya. Kalau nan si abid tu, jiwanyo baibadaik ka ibadaik tu. Itu si abid namonyo, ya. Kalau nan si abid tu, ibadaiknyo nyo jadikan menjadi kendaraan untuk masuk sarugo. Iya, iya, iya. Itu si abid. Nah, buktinyo, kalau terjadinyo tergelincir, tabuek doso, putuih harapannyo. Nah, ka dimasuakan dek Allah Taala nyo masuak sarugo. Iya, iya. Nah, ya. Tu si abid. Oh, si abid, ya. Tu si abid, ya. Kalau nan si arif, kalau nan si murid, ibadaik nan nyo buek, itu jambatan untuk sampai ka Allah Taala. Iya, iya. Nah, tu si murid namonyo tu. Ya. Kalau nan si arif, ndak beh dinyo ciek je lah. Ndak beh dinyo, bahaso inyo nan ka baibadaik, ndak beh dinyo. Nan taraso dinyo, nyo kandak Allah Taala sadonyo. Kok ibadaiknyo tu kandak Allah Taala, kok rukuak di rukuak Allah Taala, kok sujud di sujud Allah Taala, kok mangecek di pangecek Allah Taala. Kalau mancaliak, weh? Di pacaliak Allah Taala. Mandanga di pandangan. Di pandangan Allah Taala. Kok mangarik? Di garik Allah Taala. Wala taharak kasek. Iya, iya. Ndak gerak satu juo. Iya, iya, betul. Awak ndak pandai mancaliak lah. Jadi kok iduik? Di iduik Allah Taala. Ndak ado, awak ndak iduik lah. Jadi Allah ni iduik. Ni iduik lah Allah Taala sorang, eh. Iya. Di iduik Allah Taala, bukan awak iduik lah. Iya, iya. Iya, iya. Kok mati Allah Taala, mati lo. Jan mati, takalok se Allah Taala jadinyo. Iya, iya. Kan itu mako di ayat kursi, wala naum. Ya. Kan ditanyo dek Nabi Musa, nan wala naum tu engkau ndak lalok betulnyo lah, betulnyo engkau dek Tuhan baa surahnyo. Kecek Nabi Musa, ya, ka Allah Taala. Kecek Nabi Musa, engkau indak lalok, indak takantuak doh, oh Tuhan. Begitu, di dalam nan engkau sampaikan ka kami, baa caronyo? Ya. Baa caronyo? Ndak ado Allah Taala lalok. Kecek Allah Taala, "Eh Musa, lai tahu dak, lai tahu ang boto?" Kecek Nabi Musa, "Lai." "Cari di ang boto tu duo, ya." Ya. Karena, oh, karena tu, cari sajo boto duo buah. Kecek Allah Taala kepada Ka Nabi Musa. Nabi Musa. Dicarilah dek Nabi Musa boto. Apacikan kaduo-duonyo, ya. Tapi syaratnyo jan mangantuak. Oh, jan ngantuak. Ya. Ya, ko syaratnyo, ruponyo dek sangaik lamo Nabi Musa no, mamacik no, tibo mangantuak. Ya. Iya, iya. Nyo mangantuak ndak tahu. Balago no juga. Boto pacah. Oh, boto ko, ya. Iya. Kok aden mangantuak tu tantu hancua bumi jo langik. Iya, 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 iya. Tu mako aden ndak ado lalok. Oh, gitu. Gilo pai. Tu Nabi Musa takantuak je nyo. Pacah boto. Iya, iya. Ya. Iya, iya, iya. Di ayat kursi kan, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun wala naum." Wala naum. Di Allah Taala ko indak ado takantuak. Nah, kalau takantuak tu, dites bana kan Nabi Musa. Iya, iya. Dek lah panek Nabi Musa macik boto wa, iya, bangkik takantuak. Takantuak. Bara duo oto tu, pacah sakali. Kok takantuak dek tantu model ang tu lah, bah langik jo bumi. Abih dah kali ni. Pertama lah. Iya dah. Iya dah. Iya. Jadi Allah Taala tu ndak ado lalok-laloknyo dah. Ndak ado lalok-lalok, iya, yang kuya. Awak nan lalok. Awak nan lalok yang kuya. Iya. Kadang-kadang lai diatasi dek awak lalok tu ndak jo namuah dah. Dibuek kopi. Iya. Kurang lah. Ndak jo namuah dah. Ngantuak. Ndak, ya, ngantuak, ya, ya. Ya. Ha, itu ya. Kurang lalok lah nan awak yang tu. Ya. Kadang-kadang ado urang takalok di dalam sumbayang. Iyo, iyo tu. Ya. Iyo. Ado basuo tu. Baa kok itu kalian takantuak ko je. Alah. Jadi, tak tibonyo pangajian ko, Wai, kaji Wai Tarot, tibonyo ka kajian makrifat tibonyo, Wai. Kaji, nak ka hati. Ka hati. Ka hati, ya. Kalbi, ya. Ka kalbi, ya. Iya, iya. Jadi, nyo bitu ah. Kalau urang, ya, kalau urang tu siok ubat, nah, baibadaiknyo. Keceknyo. Nyo, ya. Kecek si ubat, inyo nan baribadat. Inyo nan baribadat, ya. Dek rajinnyo baribadat, mako dapek pahalo. Ya. Ya. Ah, tu manempati kato-kato, "Iyyaka na'budu." Akan Engkau kami manyambah. Akan nyo manyambah. Iya, iya, iya. Ya. Ndak samo jo si anu doh, jo si Arif doh. Kalau si Arif, "Iyyaka nasta'in." Ya, minta tolong kami dengan Engkau, oh Tuhan. Iya, iya. Jadi inyo minta tolong tapi jo Allah. Jadi, iya, baibadaiknyo jo Allah. Oh, jo Allah nyo baribadat. Jo ibadat, jo Allah nyo baribadat. Ah, tu si Arif. Oh, si Arif. Ya. Jadi, bagi awak ko ado ubat, ado murid, ado arif. Arif ko mukarrabin, urang nan paliang dakek ka Allah Taala. Iya, iya. Nan mukarrabin nan sabananyo tu bana, Sutan, ndak basuo dek awak, kecuali Nabi Muhammad tu nan mukarrabin bana. Bara dakek Nabi Muhammad ka Allah Taala, ya. Wakatu baliau Isra, Mi'raj ka langik, ha? Iya, iya. Dakeknyo ka Allah Taala, lai pernah Sutan basuo anak panah, bara panjangnyo? Kiro-kiro satangah meter lah. Hah? Sameter lah. Sameter lah anak, iya, panjang anak panah. Iya. Ah, inyo jo Allah Taala, Nabi Muhammad tu duo anak panah jaraknyo. Oh, berarti 2 meter lah jarak. Ya, 2 meter jaraknyo jo Allah Taala. Iya. Dek sangaik dakeknyo ka Allah Taala, tu mako dibatehnyo dek Jibrail. Ah, itu nan basuo dek awak nan mukarrabin. Nan awak ko ndak ado mukarrabin. Ya. Paliang-paliang mukarrabin awak, mukarrabinnyo awak. Mukarrabinnyo. Mukarrabinnyo, mukarrabinnyo awak. Mukarrabinnyo, mukarrabinnyo awak, ya. Ya, dek awak nan basuo, nan mukarrabin tu, nan mukarrabin Uwai ndak basuo dek awak. Iya, iya. Uwai tu memang lah tibo kajiannyo di Haqqul Basirah. Uwai nan ma tu, Uwai? Uwai 50. Oh, Uwai Syekh Tuanku 50? Iya. Iya, iya. Ha, pangajiannyo tu lah tibo di Haqqul Basirah. Nan Haqqul Basirah tu dalam pangajian tu, nan tampak dinyo Allah, dirinyo ndak tampak dinyo doh. Oh, nampak dinyo Allah. Dirinyo nampak dinyo doh. Nampak dinyo. Namonyo tu urang Pana, urang Lanyok. Iya, iya. Jadi, itu mangko Uwai awak tu pernah ilang sapakan. Oh, pernah ilang sapakan, ya? Pernah ilang sapakan. Iya, iya. Ya, nan Uwai awak tu. Iya, iya. Memang dek kajinyo tu lah tibo di bana di Haqqul Basirah. Haqqul Basirah. Haqqul Basirah, ya. Nan tampak dinyo Allah Taala, dirinyo nampak dinyo. Iya, iya. Jadi tibo baliau di Pana. Nan Pana tu, ya, itu nan Pana tu kalau di halaman tu lah halaman Baqa tu. Halaman Baqa, weh. Iya. Nan Pana tu, nan Allah Taala tampak dinyo. Nan dirinyo nampak dinyo lah. Iya, iya. Nah, tu Pana tu namonyo. Ya. Kalau nan Baqa, Allah Taala tampak dinyo, nan dirinyo tampak pulo, tapi ndak ado manfaat. Iya, iya. Tampak dinyo dirinyo, tapi ndak ado manfaatnyo. Ya. Harimau tampak dinyo, dinyo ndak takuik harimau tu, sabab ndak ado manfaat. Harimau nampak dinyo, cuma nyo ndak takuik dah. Nyo ndak takuik dah. Ndak ado raso takuiknyo, sabab ciek takuiknyo ciek ka Allah Taala nyo. Itulah Uwai 50, ya. Nah, tu 50. Kan pernah nyo ilang sapakan. Baa caritonyo ilang tu, Wai? Abih tu, ha. Tibo murid baliau dari Kapalo Ilalang. Lai abih Sutan Kapalo Ilalang? Lai. Ha, Kapalo Ilalang Sincin. Lai. Tibo di Pauah kiro-kiro jam 10. Iya, iya. Ha, batamu dek nyo, isteri Uwai 50 tu sadang maambuih-ambuih api di dapua. Iya, iya. Ha, ya. Langsuang nyo sampaian salam. Dijawab lah dek isteri Uwai 50. Satonyo mancaliak, "Oh, waang nak." Ya. Langsuang nyo batanyo, "Ayah den ma nyo, Ndeh?" Iya, iya. Kalau urang sisuak, ka guru tu baayah. Oh, gitu, ya. Itu urang sisuak. Ya. "Wah, ayah den ma, Ndeh?" "Ayah ang sabanta ko bana ka rumah, nak." Baliak lah ka rumah. Ya, taruih langsuang baliak ka rumah. Tapi nan rumah tu, dek Uwais ndak suruah lah. Lah tibo di rumah, nyo cari ka muko dulu. Ndak ado suruah. Di muko tu ado kamar. Iyo, iyo. Nyo cari lo, buka lo kamar, ndak ado suruah nyo lah. Pai ka ruang tangah. Di ruang tangah ado pulo kamar. Ndak lo basuo doh, yo. Nyo basorak di rumah, ndak ado ayah den di rumah doh, ndeh. Kalau urang Sisuak bamandeh ka isteri guru. Iyo. Oh, bamandeh, yo. Bamandeh, induak kalau di awak. Iyo. Iyo, iyo. Yo. Sabanta ko baru nak, apo tu, ayah ang ka rumah. Yo, cubolah cari ka kamarnyo. Lah nyo buka lo kamar Uwais 50 ah. Yo. Buka kulambunyo bagai. Lah nyo simbang kulambu, ndak ado suruah. Ndak ado urang deh, ayah den di rumah. Iyo, iyo. Yo. Baru nyo tingga. Nyo tingga lah dapuanyo dek isterinyo tadi, taruih baliau ka rumah. Baliau cari sajak di muko, seluruh kamar tu baliau buka. Yo. Nyo buka, nah, kalambu nah, yo. Kalambu Uwais 50 ko. Wakatu tu Uwais 50 baumua 150 tahun. Iyo, iyo, iyo. Alun 200 doh lai. Iyo. Umuanyo kan 200 kan. Iyo. Wakatu tu umuanyo 150 ah. Yo. Tadanga angoknyo dek no. Dalam kulambu. Bagaru. Yo. 150 ko kalau sampik ka. Iyo. Dalam kulambu ayah ang mah. Iyo, iyo. Kan tadanga ndak, yo. Tapi nampak. Ilang. Iyo, iyo. Tu nan lanyok namonyo. Lenyap, yo. Itu nan lenyap namonyo, yo. Ribuik lah. Sajak dari Padang urang tibo. Dek mandanga, Uwais 50 ilang. Tibo urang dari Padang, tibo urang dari Pariaman, tibo urang dari Padang Panjang, tibo urang dari Bukittinggi, tibo urang dari Solok, tibo urang dari Payakumbuah. Oi. Yo. Panuah daerah Pabuah tu. Iyo, iyo, iyo. Ilang. Yo. Iyo, iyo. Ado urang nan sampai 2 hari situ, ado nan sampai 3 hari, ado nan sampai sapakan. Iyo, iyo. Ilangnyo hari Rabu. Ilang hari Rabu, yo. Rabu katibonyo, tadanga maimbau di rumah. No, nyo ka bininyo. Ade lah babaliak ka dunia. Iyo. Di ma nyo salamo ko? Yo, di ma itu, Bai? Yo. Kan jadi katiak Allah Taala je, tu. Katiak Allah Taala. Kan tantu jadi katiak Allah Taala, tu. Iyo, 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 iyo. Yo. Ade lah babaliak ka dunia, baok den ka sawah parik, aden taragak mancaliak dunia. Jadi dunia ko rancak tampaknyo. Iyo, iyo, iyo. Yo, yo. Nah, tu mangko awak bertahlil tu, nan la-nyo ka suok. Nan ka suok ko dunia ko. La. Iyo, iyo. Nah, tu nan baindahan. Ka suok, la ilah. Oh, ka suok. La ilaha illallah. Allahunyo tibo di ati. Oh, Allahu tibo di ati. Iyo. Karano di dalam ati awak tu ado lubang. Dalam lubang tu, di situ talatak nan Allahu. Dalam ati ko lubang, yo. Iyo. Di la ilaha illallah. La ilaha illallah. La-nyo ka kida, ka suok. Suok ka suok ko dunia, dunia ko rancak, itu nan diindahan. Oh, iyo, iyo. Iyo. Di awak kan indak, dunia bacari. Di ma ko suok lah tak ada. Iyo, iyo, iyo. Dunia bacari. Dunia bacari, iyo. Ini lah, wai lah. Iyo. Jadi dalam hati tu ado lubang ruponyo, yo? Iyo, iyo, batua. Di tangah-tangah lubang tu talatak nan kalimah Allahu. Allahu. Yo, jadi nan awak ko sabananyo kun ma Allah, awak samo jo Allah Taala. Awak kan ndak tahu. Awak basamo jo Allah Taala, cuma awak ndak tahu, yo. Awak ndak tahu, yo. Iyo, iyo, iyo. Keseluruh manusia ko samo jo Allah Taala. Walaupun urang kafir samo jo Allah Taala, tapi nyo ndak tahu. Iyo, iyo, iyo. Yo, kok tahu nyo, nyo manakuik panjang tu nyo. Ndak ado nyo mangengong dah. Tapi dinyo ndak tahu. Iyo, iyo, iyo. Baa mangko banyak urang nan tinggi di dunia ko rancak. Iyo, iyo. Itu mancaliak rancak dunia. Iyo. Tu nan diindahan. Jadi, awak manyabuik la ilah, kalau la tu, ka suok. Ka suok. Iyo. Ilah tu, ka kida. Nan la ilaha, la ilaha illallah. Tibo di ati. Tibo di ati, yo. Iyo. Ati awak tu lataknyo Illallah. Kan iko susu, bah. Iya, iya. Ah, di bawah susu ko tigo jari. Nan hati, nan jantuang awak namonyo tu. Tigo jari. Tigo jari di bawah susu kiri. Iya, iya. Ah, tu nan hati namonyo jantuang. Sulah kida tu, eh? Iya, sulah kida, ya. Nan hati namonyo tu jantuang. Oh, hati tu namo jantuang. Jantuang nan dikehendak. Lah, jadi walhasil, nan way 50, dek ilimunyo lah tibo di haqqul basirah, ilang baliau. Bisa baliau ilang, ya? Bisa baliau ilang. Ya. Dek Allah Taala kan, itu mangko nan kito manusia ko, indak alam miliak bana, indak pulo alam malakuik. Nan alam miliak ko bisa awak caliak. Nan alam malakuik ilang. Jadi, satu kali manusia ko jadi alam miliak, satu kali jadi alam malakut. Iya, iya. Banyak urang nan ilang. Contoh, Angku Saliah Karamaik. Iya. Angku Saliah Karamaik di wakatu zaman PRRI ilang salamo 3 bulan. Iya, iya. Nah, itu gara-gara ilang tu, gara-gara malapai lalang tu. Dan layangnyo tu panjangnyo. Kalau itu panjang gadang layang-layang lah, kiro-kironyo Sutan bara gadang talinyo tu. Ado sagadang alangan. Itu indak, ketek. Iya. Tali anu, tali penjahit, tali, Oh, tali penjahit, ya? Penjahit, penjahit, no. Apo tu, banang, banang apo ko, banang penjahit, Iya, iya. banang masin. Iya. Iya. Ah, saya macam itu. Ah, dibawa dek lalang ni. Iya. Siapa, Mak? Tuanku Saliah. Tuanku Saliah. Tuanku Saliah. Oh. Ilang 3 bulan, heboh kami inyo. Alah. Asal tu nyo, lah tibo sorang ni. Alah. Ai, Karamaik, ya. Ah, itu mangko namonyo Angku Saliah Karamaik. Iya. Iya, iya. Ya. Sedangkan siko di Patampang Karamaiknyo. Di siko di daerah ko. Ya, di malah di Pasar Malalo di Rukoto, Pak. Nyo kamari sakali. Ya. Ah, Karamaiknyo Angku Saliah tu, dek Sutan mungkin ndak tahu, apo ko mintuo Nurjani. Iya, iya. Ya. Di Mak Pakai Salamaik. Iya, iya. Mintuo Nurjani tu Angku Saliah tu. Pernah baliau manggaleh kain ka Lubuak Aguang hari Jumaik. Iya, iya. Ya. Wakatu Jumaik, nan mintuo Nurjani tu sato pulo bajumaik di musajik Lubuak Aluang nan di musajik pasa tu. Iya, iya. Ruponyo wakatunyo masuak-masuak musajik, tampak dek nyo Angku Saliah di muko. Wakatu tu Angku Saliah baju merah. Di? Di Lubuak Aluang. Oh, Lubuak Aluang. Ya. Ah, jam 5 nyo tibo pasa. Sabab di rumahnyo di Koto kan. Iya, iya. Nyo talah di lapor ayah, bah. Oh, iya, iya. Baso inyo sumbayang Jumaik di Lubuak Aluang, di muko Angku Saliah. Ruponyo di lapor ayah, kakak kan, di muko di lua tu. Ado pulo urang Lubuak Koto, keceknyo indak, Angku Saliah di Lubuak Koto Jumaik. Nan kecek mintuo Nurjani, indak, di Lubuak Aluang, indak, di Lubuak Koto, kalau ndak picayo, ya, iciak lah kito kato. Iya, iya. Ndak picayo, iciak lah kito kato. Barangkek kato. Taruih sakali ka surau wai. Kironyo Buya Angku Saliah masih mutah-utah tu. Iya, iya. Lansuang sakali, apo tu, mintuo Nurjani ko duduak di muko Angku Saliah. Ah, sudah tu lansuang batanyo, "Buya kan di Lubuak Aluang sumbayang Jumaik tadi, Buya. Iko baju sirah ko Buya pakai tadi?" Nan kecek Angku Saliah, "Iyo." Nan kecek urang laki-laki nan badampai tu, "Buya kan siko sumbayang tadi?" "Iyo," nyo, "kan iko baju Buya pakai?" "Iyo," nyo, "Ma nyo?" Karamaik, ya. Nah, kan patampakan talah Karamaik. A ma nyo? Nan kecek mintuo Nurjani di Lubuak Aluang nyo sumbayang. Nan kecek urang Lubuak Koto nyo siko. Ah, tunggu dulu, Wai. Kalau soal itu, pernah lo tadanga dek Uwai dulu pai babuko di ma, Mak? Di Umbilin. Satu Uwai ado lo buko siko, nan Uwai. Atu suruah kantua dulu mah. Ba? Ah, Uwai ado babuko di Umbilin. Atu babuko lo siko, waktu bulan puaso waktu tu caritonyo. Tanyo ka Uwai. Ah, ndak tahu ambo soal itu, kecek Uwai, ah. Iya. Ado pernah dulu, Mak? Ah. Oh, di aponyo, di ma, di Sumugiak, ya, urang itu, ya. Iya, iya. Oh, itu sumbayang rayo tu, ndak buko. Ah, sumbayang rayo, ya. Iya. Kadang-kadang Allah Taala ko nampak karamatnyo, ndak tahu urang nan di karamat tu, ya. Iya, iya. Oh, iya. Itu sumbayang rayo tu. Jadi, ana ta, Angku Pakiah Sati urang Padang Laweh. Ya. Wakatu tu nak bakutubah di ano, mangko di Padang Laweh, suami Bu Ati, Ustaz Tarmizi. Di nan kecek Angku Pakiah Sati ko, baa kalau Ustaz Tarmizi ko nak bakutubah. Ko di sampiang den Angku Ruskar ado ah. Nyo manyangko duduak di sampiangnyo ambo. Iya, iya. Padahal ambo kutubah di Sumagek. Iya, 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 iya. Ya. Jadi, nan kecek Datuak Rangkayo Mudi, Iya. Angku ndak di siko nyo tadi, angkunyo di Sumagek, di sampiang den duduak sabalah kida den nyo. Iya, iya. Iya. Nah, jadi heboh urang di urang Padang Laweh. Oh. Sakali mangatokan ambo di Padang Laweh. Iya. Sato apo tu mandanga kutubah Ustaz Tarmizi. Padahal ambo di Sumagek. Ya. Jadi, dek heboh urang Padang Laweh, ambo tamui angku, anu, Angku Pakiah Sati. Iyo, di sampiang angku ambo duduak tadi. Iyo, nyo. Indak ambo tu, ambo di Sumagek, no. Ambo di Sumagek, apo, kutubah. Iya, iya. Ah, baru nyo akui. Ah, baru nyo akui, ya. Iya. Subhanallah. Itu perasaan tu. Perasaan, ya. Urang ko awak tu si anu, padahal ndak nyo caliak, caliak lah ko iyo si anu. Alah. Jadi, kembali carito Uwai 50 tadi, Uwai. Iya, iya. Pertamo Uwai 50, kaduo Tuanku Saliah. Iya. Karamaik-karamaik. Nah, kalau selain dari nyo bisa mailang tu, Tuanku Saliah, Tuanku 50 ko, Uwai. Apo karamaiknyo lain deh? Oh, karamaiknyo. Iya. Ah, tu contoh karamaiknyo, ya. Nyo datang dari Koto Tuo, Inyiak Koto Tuo. Iya, iya. Nah, Inyiak Koto Tuo tu murik tu dek Uwai awak tu. Iya. Oh, murik. Pai ka Duo Koto. Ya. Ruponyo nan Uwai awak ko nan rencana ka pai ka Guguak. Iya, iya. Ha, tibo tuanku. Ya. Ah, kaba tuanku. Ambo ka Uwai mah. Ya. Andai tu doh, kalau iyo ado tuanku bicaro ka ambo, ka Guguak awak dulu. Guguak dulu. Ya, nan kecek Uwai 50. Iyolah. Barangkek ka Guguak. Tibo di, anu namonyo tu, di SD ni ta? Di Gobah. Ah, di Gobah, tibo di Gobah. Iya. Barantinyo di situ. Nah, Uwai 50 jo Inyiak Koto Tuo. Inyiak Koto Tuo. Ya. Ruponyo Koto Tuo ko urang parokok. Ah, buek rokok. Ya. Sudah buek rokok, dilatakan rokok ka muncuang, diresek anu dak ado. Dak ado korek api. Iya, iya. Itu maresek-resek saku, apo tu, tuanku, bah. Dak takana mambawa Uwai. Dak takana mambawa korek api. Amat rokok tu, tuanku tu. Diagiah lah dek Uwai Koto Tuo no, rokok tu ka Uwai 50 lah. Tampaknyo api di anu, di Simawang. Iya. Nyo adokan ka kian, rokok awak tibo api sakali. Oh, iya, iya, iya. Ya kan, karamaik. Iya, iya. Ya. Keramatullah. Tuanku ko, apo tu, Sutan ko, cuma lah bisuak, ya. Iya. Sabab kalau Uwai 50 ko nyo, amuah di bawah katiak Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Tapi kalau awak mah bisa. Kalau Sutan dah Ah, tu rumah gadang nan di ateh. Iya. Rumah tu kalau bukak, sato ambo bukak tu rumah gadang tu, ya. Ah, wakatu rumah tu ka diatok, Uwai 50 pernah pai ka rumah, rumah diatok, rumah diatok. Ka anu, ka Batu Tabak. Iya. Iya, iya. Dahulu pasa urang ka Batu Tabak, ya. Jo kapa gadang baliau kalua. Eh, jo kapa gadang, berarti lauik, Wai. Ndak, dulu ado kapa. Biduak gadang. Oh, biduak gadang, iya. Kapa, biduak. Iya, biduak gadang. Biduak gadang. Berarti danau, ya. Jadi danau. Biduak maitam. Ka babaliak jo itulah. Tibo di tangah-tangah lauik, tibo angin, nyo baliakan. Biduak tu. Iya, iya. Ya. Disabuik urang ka Uwai Musajik, Wai, biduak gadang dari Tompang, apo tu? Sia gala baliau, Wai 50 ka? Jina. Oh, Pakiah Majolelo. Pakiah Majolelo, ya. Ah, nan di Tompang Pakiah Majolelo, tano, Wai. Pokok tabaliak tu, ah. Nyo turun Uwai Musajik. Tibonyo di kantua ini tu. Buah katapiang. Kantua ko buah katapiang tu. Nyo nonton tu. Anak kecil Musajik, ndak ado jinang, ndak ado. Ado cucuaknyo tu, Wai. Tungkeknyo. Oh, tungkeknyo. Tungkek Uwai Masaji. Iya, iya, iya. Tungkek Masaji. Anak Haji Nang dah, anak kecil Masaji. Itu di urang. Urang turuik batigo. Iya. Nan apo tu, nan Uwai 50 ko. Ruponyo nan Uwai 50 ko saeto di ateh aia duduaknyo. Oh, iyo, ko duduak. Oh, iya. Nan atoknyo agak salai, ndak ado tatanam dah. Oh. Nyo liek tu, wah, ko tu untuak rumah gadang tu. Iya, iya, iya. Agak salai, ndak ado tatanam dah. Nyo di ateh, di ateh aia, nan atok dah di ateh aia. Oh, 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 oh. Ya. Nah, biduak tangkuik. Iya, iya, iya. Akhirnyo, nyo saeto lo di ateh aia. Lah, lah, lah. Lu bisa, lu bisa. Kau nak cubo, cubo, cubo lah. Iya, iya. Iya, iya. Ah, tu 50 banyak gitu. Iya. Tapi, sia namo urang gaeknyo, Wai? Sia? Uwai 50 ko? Ndak berak. Tapi kabarnyo awak baco dari sejarah, urang tu Inyiak Minyak, ya? Inyiak ndak berak. Ndak ado urang anu tahu. Ndak ado urang anu tahu. Ah, amak Uwai 50. Iya. Ndak berak, ndak, ndak. Nyo keturunan-keturunan, ado di bukunyo. Bukunyo tu ndak sudah. Iya. Ah, cek lain nyo, Stan. Ado murid baliau di Sawah Banyak. Hanyo ka maagiahan kaji ka muridnyo. Kaji, lah, kaputusan kaji namonyo. Hanyo pai ka Bukik Mansiro. Di ateh tu. Ah, di situ nyo maagiahan kaji. Nan Uwai Ilia ko di Sawah Banyak. Di ateh Batu Bakaruik. Ah, tibo kaji tu dinyo. Dapek dinyo kaji tu sakali di, ah, baa caronyo? Baa caronyo tu, eh? Ah, ya. Ah, itulah dek nyo dakek ka Allah Taala. Oh, iya. Di dunia dicaliak bajarak. Iya, iya. Tapi di dalam anu, di dalam ilmunyo nak nyo badakuannyo. Iya, iya. Nah, dapek dek Uwai Ilia kaji tu. Ah, anunyo lai, muridnyo nan di Sangka. Ya, maagiah kaji tu lo. Ah, di Bukik Mansiro tu lah, Uwai 50 ah. Kan ado Bukik Batu Basi tu. Iya, iya. Ah, di situ muridnyo tu Sangka. Hanyo agiah kaji dari Bukik Mansiro ka Bukik Batu Basi tu. Itu lah cok tabaka-tabaka tu, ha. Tibo ilmu, tibo sakali, sakali. Oh, yang nyo aja sakali. Lapang tu kan, model tanah lapang. Agak karamai dia tu. Iya, iya. Jadi, urang-urang sisuak tu memang yo dimuliakan dek Allah Taala. Iya, iya. Eh, ndak ado kini. Nan karamaik bantuak tu. Nan karamaik, nan dimuliakan Allah Taala tu. Baa mangko ndak ado kini, urang lah jauah-jauah jo Allah Taala. Iya, iya. Caliak sajo modelnyo, nyo Sutan, ya. Jadi, dek Sutan manggaleh, ya. Iya. Jan sampai tu Sutan mangatoan ubek Sutan mancegakan. Iya, iya. Ya. Ah, insya Allah, kalau dia nyo, apa, insya Allah dicegah dek Allah Taala. Iya, iya. Ya. Sabab ubek ndak pandai mancegah dah. Tentu Allah yang menyembuhkan. Iya, basanda awak kalau, iya, ndak talarang awak no, dah. Ndak talarang awak, apo tu, jago ubek dah. Iya, iya. Ya, kalau maleh Sutan, apo tu, bajago ubek, berarti Sutan ndak namuah maamalkan hadis Nabi. Hadis itu, baik. Hadis Nabi mangatokan, "Kullu da'in dawaun," satiok panyakik ado ubek. Iya, iya. Ya. Lah. Iya. Satiok panyakik ado ubek. Ado ubek, ya. Itu mangko awak jago galeh ubek. Itu mangko awak ngalih ubek. Ah, itu ngalih ubek, ya. Ya, sabab urang sakik, aku ubek. Ya. Ubek. Ah, tapi ubek ndak mancegah dah. Iya, iya. Ah, ubek. Kalau mau bali tunggu. Hah? Kalau mau urang bali ubek, ndak mancegah, aku ndak mungkin aku ni. Sorang tak boleh bali. Nyo sorang tak mau bali, ya. Salabiah kan namuah. Jadi, model ko, Wai. Kalau babaliak carito saketek nak tentang panyakik, wah. Kan diulah panyakik ko jo lah jemaah kadang kala tambah lamo tambah bakurang, tambah lamo tambah bakurang, tamasuak Uwai pun tambah lamo tambah lamah. Ya ndak, ya? Diulah panyakik, wah, kadang sumbayang tagaduang dinyo. Di ceramah Uwai tadi, ya. Subhanallah. Jadi, ado ceramah, ado sumbayang ko, awak nan sumbayang kecek awak. Iya. Padahal ndak awak nan sumbayang tu doh. Awak nan pandai sumbayang deh. Iya, iya. Awak kok barukuak, barukuakan, babadiri, kok tagak, batagakan, iya, iya, kok sujud, basujudan, kok mangecek, bakecek, ndak ado awak cek je lah. Iya, iya. Kecualinyo ka Allah Taala. Ada, oh, pertama, ya. Sumbayang itu suaro disuaroan Allah Taala. Memang ado di Quran tu. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Ya. Allah nan manjadikan kamu. Sia nan jadi awak kalau Allah Taala? Iya, iya. Allah pulo nan manjadikan karajo awak. Iya, iya. Rukuk tu kan karajo tu. Iya, iya. Mangecek ko kan karajo ko. Iya, iya. Mancaliak kan karajo tu. Mandanga kan karajo tu, Allah Taala jadi asalnyo tu. Ndak ado awak dah. Iya, iya. Itu mangko baitu. Iya, iya, iya lah. Iya, iya. Ndak ado nan awak ciek. Iya. Iya, iya, iya. Dulu, ya, iya. Kalau kato awak sombong awak. Iya. Ado nan karajo urang, awak kato awak sombong awak. Sombong lah, betul ya. Ndak baa. Assalamualaikum. Baiklah, dunsanak ambo, iko tadi banamo Uwai Angku Laskar. Beliau ko adalah mantan guru pesantren, Wai, ya? Iya. Guru pesantren Tarbiyah Islamiyah. Oh, tentang ceramah, ado pulo ceramah Syekh Tuanku Limo Puluah, Iya. ado pulo ceramah tentang Tuanku Saliah, Iya. saketek banyak sepenggal-sepenggal, ya, Wai, ya? Iya. Tentang kajian bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala segala sesuatu. Nah, terima kasih, Wai, alah manerangkan saketek banyaknyo. Kito ucapkan kepada dunsanak kito yang di rantau. Wabillahi taufik, Wai, tutuik. Wal hidayah. Kito tutuik doa, ya. Ya, tutuik doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin. Ya arhamar rahimin, nastaudi'uka ma 'allamtana farji' ilaina hina hajatana, wa la tansanahu abadan abadan, birahmatika ya arhamar rahimin. Ahsil maqsudana wa muradana wa hajatana wa niyatana wa matlubana fid dini wad dunya wal akhirah. Ij'alna ya Allah min ibadikas salihin, waj'alna min ibadikal mardiyyin, waj'alna min ibadikal mukhlisin, waj'alna min ibadikal muti'in, waj'alna min ibadikal muhsinin, al muhtadin, al muttaqin, al mutawakkilin, al zahidin, al muhaqqiqin, al mudaqqiqin, al muqarrabin. Amin, amin, ya Allah, ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engku kan jai ya?